Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, jauahlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang mamak jo dunsanak, di Simpang Kuncia malam kini, dalam daerah Kabupaten Solok, Sumatera Barat. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibo naiak. Tibo kami iyolah bukaan pintu, mak datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah jo carano. Tu lah sudah minum jo makan. Tantu karajo kami ansua, mahibur dunsanak nan di siko, nan bagurau samalam suntuak, dalam rangka pesta perkawinan anak kamanakan kito. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang, baraka balun pandapek, kurang pangalaman jauah sakali. Bapaham mamak tantang itu. Ibaraik urang baparak tabu, mak. Kok gadangnyo iyo tabuak di buku, kok panjangnyo tabuak di ruweh. Nyampang kok ndak mani tabu sampai ka ujuangnyo, mak. Bari maaf kami dek mamak. Maklum kami baru cubo baparak tabu. Kali lawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tarabia, tarabianyo pukua 2. Kok gawa mintak ditimbang, badoso ampun balabiah, kabake si alek nan basamo. Si cerek di tapi banda, kok raba tolong runduakan. Kami mudo jolang baraja, kok salah tolong tunjuakan. Kok raba tolong runduakan, si cerek raba badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan, kok sasek kami bapantun, kami badendang kurang pandai. Alah tibo cando rokok ade, mak, rokok Makson kaniko juo. Di awak ciek nan mancameh, kandak mamak ko indak tabari sudah iko. Ibaraik urang balayia aja, mak. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo, kok karam kami tantang itu. Kok tabanam iyo mintak disilami, mak, ah. Kok anyik mintak dipintasi, baitu kandak kami samalam nangko. Ibaraik urang mangaji jo, mak. Barih nan di bawah kok takatean, nan di ateh kok takabawahan. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak santano indak sampai ka ujuang. Bari maaf kami dek mamak. Indak dirantang panjang bana, mak, ambiak sakadar ka paguno. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti perkenalan diri kami, nan ka bagurau samalam nangko, nan ka barendang samalam kini. Simak dek mamak jaleh-jaleh, nak Makson tarangan surang-surang. Nan ka basaluang Abi Pudin. Nah, sabananyo tabaliak ko, kalau baso awak Abi Licin, yo. Kalau Abi tu ndak ado lai. Hanyo Abi Pudin dari Kota Solok. Induak viral kito, Ibu Rama dari Kuncia. Nah, sabalah suok ambo, Yansing. Lai mangarati Pak Yansing tu? Ndak ado nan mangarati dah. Yanti Singkarak. Oh, tukang orgen kito, Rio. Ah, itu aja nyo ndak dokumen dah. Oh, kito dihibur oleh Gibran Musik. Kok ado nan ka baralek, sunek rasu, nan ka batambuah bagai bisuak, ah, undang orgen ko. Urang punyo inyo elok ati, sabakawan bialah jo padusi, urang jantan nyo ndak deh. Namonyo Apak Budi, takana sangkek kelas satu dan bobok. Di tahun 80-an. Cek satu, cek. Ayolah mamak jo dunsanak, ambo lai, ambo barasa dari Sungai Tarab. Kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang. Rancak indak buruak tadorong, alah diuntuang ka baa juo. Kamalah Makson mintak tolong, tiok babini jando jo, Bu. Cek satu. Lah anam bini jando kanam-anam mano. Ndak ado nan gadi doh. Tapi alhamdulillah lai ditarimo urang. Kok indak lalok lah di pondok rundo. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpa minyak singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo singgalang saluang dimulai, Abi baitu adaik gurau nangko, kami do indak cadiak pandai, timbang dek akak nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di mungko bajalan gadang, ka mudik jalan ka siliki, ka kida urang ka balai. Oh, dek Abi Ambuih lah saluang, dek Rama jo Yanti nan suah badendang, dek Rio gugua lah kibar, jo Singgalang induak kito daki, jo bismillah guro dimulai. Lah dimulai jo, sabalun dimulai Singgalang induak, salamaik datang jo mamak jo dunsanak, nan ketek ko indak tasabuik namo, nan gadang ko indak taimbau gala, bari maaf kami banyak-banyak, alim ulama cadiak pandai. Iyolah mamak jo dunsanak, pado siang babiari, pado malam babiminyak, lah diambuihnyo saluang dek Abi Pudin, ansualah Ibu Rama Piral ko jo Singgalang induak. Salamaik mandangakan. Malaki Ali, Abi mambukak saluang partamo, kalau ambo mintak lansuang sagan ambo. Ndak ado nan kenal jo Mak Son doh. Bapantunlah Mak Son ciek. Bialah hari naknyo ujan, basamo duduak di nan arek, jauah jo dakek lai tibo, samo rancaknyo kaduonyo. Dek si pangka dangakan pasan, agiahlah asbak agak ciek, beko kok kasua dipanggangnyo, pitih pangganti indak ado tu, Bu. Anak rang jauah, tambangan lalai, ai, lalai. Cupak panuah gantang balanjiang, sukatan anak tigo lua, alai tapakai di Minangkabau, alai di manyo kininyo, kini alai lari sawah. Oi, jo salam sambah di anjuang amak, rila jo maaf kami minta alai, jo jangko kok talampau alai, di manyo kininyo, kini alai lari sawah. Ai, dicabiak kain dibali amak, dicabiak panguntiangannyo. Alai tuan ai panguntiangannyo amak, bai karang den inyo den, dinyo lalai rang punciang. Mintak tabiak kami banyanyi, amak, pakai dunsanak nan basamo. Alai tuan ai nan basamo. basambuah amak. Oi ragu dek dinyo den, dinyo lalai lah dindingan. Kami nan indak cadiak pandai, alah ilmu di Tuhan Ta'ala. Tanyo alah ilmu di Tuhan Ta'ala, tanyo alah. Oi karam den lah dinyo den, dinyo juo nan kanduang ai. Nan ko senteng tolonglah, bilai amak tando kito sarana. Bundo alai, alai sarana. Oi karam den lah dinyo den, dinyo juo. Sadang badendang ibu, batuah amak balilah komik agak duo. Alai tuan agak duo lalai, oi karam dek dinyo den, dinyo lalai dek yang singo. Beko iyo awak kasa, lubuak dek diangkek dulu sangik nan babiso. Alai tuan nan babiso, alai, oi karam dek dinyo den, dinyo lalai lah dindingan. Oi tasabuiklah baralek, gadang amak lai rami kini nan tibo alai bagurau saluang di malam ko alai. Eh, di manyo kini nyo, kini alai lah disuang. Kok ado kabek nan maranggang alai di paarek basamo-samo alai. Oh, alai basamo-samo alai, di manyo kini nyo, kini alai lah disuang. Ai bakandak buliah bakandak amak, bangurau di asi juo. Alai tuan di asi juo amak, oi karam dek dinyo den, dinyo lalai lah dindingan. Ayam dibali ka taranak, amak, karumpun batuang bataluangnyo. Alai tuan bataluangnyo amak, balatiah dek dinyo den, dinyo lalai SDR. Oi, bialah kami badendang, amak nan batigo dasama, langko alai pentas lah bocor samalam ko alai. Karam den lah dinyo den, dinyo juo nan kanduang ai. Jauah saketek lai di jalan, baitu bana nak basuo alai, baitu bana nak basuo alai. Ragu den, ragu den, dinyo amak nan kanduang ai. Agiahlah urang lamo. Oi baringin, oi amak dipakanakan, amak, oi dibawakan tuan nagari, amak, kan tuan nagari rang siko. Oi dek yakin, oi amak, samo lah baniaik, amak, di simpang aku unci malam kini, amak. Oi malam kini, oh dindin, oi. Oi ka pulau, oi amak, samo ka pulau lalai. Nan ka pulau yang lain manyariang udang deh, Mak. Oi, ka pulau, ka pulau manyariang udang. Oi, bagurau di sanak samo bagurau, lalu hati nan rusuah, oi, nak sanang deh, Mak. Hati nan rusuah, nak sanang. Oi, badendang dek dasa malam kini rang banyak baganti-ganti. Oi, samalam ko dek da baganti-ganti dek da, oi, samalam ko. Kok mangabek rang banyak elok jo budi, oi alai. Kok jo tali dek da, jo putuih juo dek da. Kok jo tali nan kanduang, jo putuih juo. Jauah jo dakek kan lai datang, Amak, elok baka andak samalam ko, Amak. Samalam ko rusak, rusak den. Lah den pikia, oi Amak, aden timbang-timbang, Amak. Mungkin baca arai juo ka ubeknyo, Amak. Ka ubeknyo naiak, naiak lah. Alialah lagu Mak Sonoi lah ka nan lain nan kanduang. Lagu iko rasonyo lah panjang pulo, Mak. Lagu iko rasonyo lah panjang pulo. Lah manangih dek akak lai jo batin, Amak. Lai bakopi manumpang lalu sajo, Amak. Lalu sajo rusak, rusak den. Kandak ka samo didendangan, Mak, samo bagirau di malam ko. Tali ka kami lah rantang panjang, lai nambeh baniaik mamutuih jo, nambeh baniaik mamutuih jo. Nan diagiah lintau basiang, Amak, nak panuah kandak samalam ko. Dek mancaliak musajik urang dek Mak, tabayang surau nan lamo lalai, saok-saok lah dek uda oi. Dalam elok ujan lah tibo dek da, nan badendang taruih karajo. Barakalah Ka nangko dek da, badan digilo lah ombak sajo lalai, badan digilo ombak sajo. Bialah ari nak nyo ujan dek Mak, nan karajo dianjua juo. Kok rancak bana di pangalaan dek diak, awak surang pangalaan limo. Onyok-onyok anak tek saluang. Oke. Alah diagiah singgalang induak, lah sampai pulo ka arau lamo, pangabisan sabanta ko pambukak kaji namo. Lah tibo lo lintau basiang, tando kito basolong dangdut, basaldut baso urang kininyo. Agiahlah saldutnyo ka Singgalang Jaya. Sabalun diagiah kandak mamak jo dunsanak. Ah, Haji ya? Iyo, indak mandi ka siang tadi mah. Alah, ko lah cando urang manggaleh di pucuak kudo, Pak. Sia nan kambali kamari lah. Ari ani. Di ateh tenda, di bawah layia, di sinan kami bataduah basamo. Ibaraik utang dak babayia, Diak, baitu kasiah dek mangko. Ah, tu elok-elok bia, Diak, ko. Ah, tu iyo. Jadi, Pak, amin, amin, Pak. Di dalam YouTube buruak, di lua buruak je, Pak. Oh. Oke, Pak. Oke, Mak, lah sudah. Di bawah tenda lah kambang lo lai, ya. Ah, tu. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di bangko. Diulang baliak manyanyi, Singgalang singgah sudah iko. Lanjut. Oh, ansuak-ansuak lah maambiak pena jo karateh, Pak. Sabuik lagu nan taraso, insya Allah, kok lai dapek kami rendangan. Kok indak awak pulangan ka nan pandai. Oke, agiahlah Singgalang singgah, lanjut lapek bainti, patah tigo ndak katinggalan.